matam kuirabagi tungda ngasi channel sigi maikei digi mayamda khangzinbada yamna hena kanagani khanba content ama puduna laksari myam loifo miyeng tamina se masung khangmina se hain su channel sigi maikei digi thamjari lauksingi pukai isam samba malabasu tumbagi Maiyon ga mari lainana ngakadaba kanglon sing karam karama kanglon sing nuduga mayam hairiba tumbagi Maiyon su mayam khangzinda atukmati kanaba makhanamagi paukta amani hani su khanjai akhangai singna share torok pasi lo khosar kana mayam namu thamjage mayam loifo miyeng tamina se isam samba malabasu tumbagi Maiyon ga mari lainana ngakadaba kanglon laijai ahalaman singna mamang olaga tummu haina makha thabsingli hehek ngang soidna thengnaram lagani hiramesigi matangna akhang ahi singna thijinbada tumbagi Maiyon si yamna maru oi haiba khanglaki haksangi mathak thangba sarukta lairiba heartna gravity gi mayukta mathak lomda i kapkhatpa budi makha romda kap thabana hena laina thui mathak thangba i otong sing asuki matik kupi madudi brain ga samnariba i otong punamak samna muktang sawi kup khraba i utongna ahenba i puba ngamdi i drop amatang oirabasu hena puruba matamda singli pokhairatuna hemorrhage tawi kongna awanglomda olaga tumba matamda kari tholakpagi haibadu khangminasi aikhoi khudimana malemda magnetic field leibigi wafam khangle kokna awanglomda olaga pung manga taruk tumba matamda matik mayai kalaba magnetic force na brain na pressure pirai sumna hiplamba haksangda hipthaba matamda thamoigi mihul pulse rate taptharai karigumba taptharaktaba tholabadi koklomda i ka hena sanglakpadagi amang ata tholakpa yai kokta i yaudaba yade adubu ka hen mamongda i yohanbasu yade masina i utong kahelakpadagi paralytic stroke to holakpa yai mathau taba sangdagi hena yamna brain da i yaurakpa matamda khoirang khosaunaba puglai marak marakta nongma phado awang olaga tumbada hektamak siragani haibanati adubu numit khudingi awanglomda olaga tumlabadi isana isagi Mangpham Thiba Oina Thokkani kaya yamna amang ata tholakadagi haibadudi migi system gi mapangal kanba kandabagi makha pongani so hairi haksangi oina khwaidigi fabadi mamanglomda olaga tummani awangnong pok natragana makharomda olaga tumbasu thoina akaiba leti adubu awang onbagi mhota maning olaga tumbana hena phai hairi wafamasi northern hemisphere da leiriba miyoi singi damaktani northern hemisphere da leiriba mi singna awanglomda su ondrabadi oningma maikei da olaga tumba akaiba leti hairi southern hemisphere da leiriba miyoi singi oinadi kha maikei romda olaga tumloidabani atopa mana tumba hawatpada longna khak hawgatloidabani haina wafam lei yetlomda hana olaga sepna hawgatpana khwaidigi sumba position ni haine masigi maru oiba maramdi metabolic activity taptharakpa matamda longna natragana oiromda seplaga hawatpa khudong thiningai oibadagini tumba haiba simaktabusu metabolic activity taptharaklabani metabolism gi sang nemlingaida longna hawgatpa natragana oiromda yawolaga hawgatlabadi heart ki mathauda akaiba thawali atopa wafam amana ayuk ya hawrakpa khudingi khut ani noiraga khubakna mitta thamgadabani haina mamangaidigi haina duna lakli thawong asi taibang mapu unabagi pambaine haina basulai ta sengbadi wafam asi laiga miga lainabanati napsingi loisilakpa saruk ayamba khut ani maktalai khut ani noiba matamda napsing activate tahonduna haksangi system punamak mathau tori tumbe hek hawgatpaga haksang lengdringaida brain amadi atai kayat sing hana active ohenba mathau tai maramaduna khut ani noiraga mit anida khut nama thamgadabani tumbe hek hawgatpaga asawbu sakpham utloidabani amasung momon nokadabani hainaba wafam amasulai masigi maruoiba maramdi asoi angam amata yaudana yahaurakpa ngambagi nungaiba phungdo haibani miyoi kaya ama tumkhibadagi amuk hana hawgalakidraba yauribani khodong thiba amata mayuknadana taibangda amuk mikap thulakpa haibasi taraina lawba natti haiba ngasigi puklauksinggi pukai myamda thamjagi
अदुगा हौजिक ओइनदि मैम मतांग असे लुसिनजरगे दुगा मैम न थोइदो हिंदोंने कानागनि खनबा लौसिंगी पुकै क्या पुखला काना मैम न पिजरके मैम सु मियेंग तामिनेसे हैन सु चैनल सिगी मेकेदगी थमजरे दुगा मैम पथोक्स किबि सोकिबु लांकिबु यावस मैम न ngakpigini दुगा हौजिक ओइनदि मैम मतांग असे काइनरसी अनौबा लौसिंगी पुकै पुदुन लाक्सगी एंड थैंक यू